Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Sa wakas, sa awa kang mahal na kagurangnan, asin siyempre sa sipag at malasakit ni Presidente Duterte, sa pamamayo ni Secretary John Castriciones, anak kaninyong titulo o KLOA, sa wakas, kaput po ninyo, sana all. Napakagandang araw po sa inyo. May biyaya, hali sa ating Pangulo, hali sa DAR, hali sa ating Secretary na napakagaling. Palapakan po natin, Secretary John Castillanes! Sa tinagal-tagal ng panahon na kayo po ay naghihintay ng inyong titulo, ngayong hapon na ito, nagkaroon ng kaganapan. Hindi na lang po kayong mga ordinaryong magsasaka. Kayo na ang may-ari ng inyong sariling lupa. Yung matagal nang pinakamimithi natin na magkaroon ng sariling lupa ay nagkaroon na po ng katuparan sa araw na ito. Nagpapasalamat po kami sa pagkakataon na ini na natawan kan titulo kan sa bungayang mga dagang pinag-aataman. Ako po nagpapasalamat kan gapos pong nag-exert ng effort. Inut na po si Ansatuyang Gobernador, Mix Villaperte, Congressman Elder Villaperte, asin ang Satuyang Provincial Administrator Luigi Villaperte. Salamat pong maray, nagbunga na ang samuyang pangiturugan ng mga paraoma na magkaigwanin sa diring daga na samuyang tatanaman tangaring makatabang kan samung pagbuwan. Alam mo, sa Kamsur kasi, more than 40,000 rain-fed. Ibig sabihin, nag-aasa sa ulan. So, isipin mo kung mabigyan ng tamang irigasyon yan, asenso farmer, dadagdagang produksyon. So, yan talaga kailangan tulungan. Dakol po sindang nagkikinabang, taduwa pong barangay ang nagagamit kan tubig na hali digdi sa dam irrigation na niyo. Panahon mo niyan na ang Samuyang Dam, magayon na, dakol na ang tubig, kaya nang masuplayan ang 150 hectares na inuuma kan San Jose Magadak Irrigators Association. Kailangan talaga mag-develop tayo ng isang irrigation system na dam na pwede rin maging source ng hydroelectric power na source ng kuryente. So yan po ang ginagawa namin sa NIA under Channel Visaya. Dakulawin po na bagay. Maski po tag-init, nakakaurma po kami. Nagpapasalamat kaming maray kay Kong Elry Villaperte. Maray na ramrag ka ninyong amin. Welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan in Lunes. Ditsa 23 kan bulan ni Agosto taon 2021.
Mahirban ang kitabot ng 11 o'clock in the morning. Sa pag-ulay-ulay kan mga napapanood natin mga nyanal daw pag-resibinin mga report tali sa mga karunda. Sa lado technical ang mga partner ko, yaon digdi si Engineer Charlie Buenaobra. Saro sa pinakasikat na programa in family happy hour niya every Saturday malat kadakol na mga singer ni Paring Cha, mga abroad pati mga OFW kadakla nagpipresentar na makasingit makakantaman lamang sa iya pong programa. Kaya nga niya ko ang mga followers saka ang mga viewers niya naglalampas na sa mga 40,000 Garo pa di may porsyento ka na kanisa garo may porsyento ka na kanisa anong company ang taudo kanisa mong porsyento pa di. Saka talagang nagsusubaybayan sa to yung mga kababayan na mga yaon sa OFW ka na sa imong programa. Kaya sikat-sikat na maray. Congratulations Paring Cha. Happy rakan sa imong happy fiesta ballroom master. Happy ballroom fiesta ba yung pare every Sunday napakaganda pa kan sa imong ina programa. So congratulations. Sabi ni Jobin, iba pala niya dati pag nasa sa spot ni, nervyos yung kapalan niya magtaram sa mikropono, niya ko iyo. Guess niya ko ni Uncle Cha, nag-greet man sana. Kan Saturday, kaya habang yaon niya ko upgrade niya, saka da-download niya mga pelikula sa estasyon, sa RPNDCKI. Ay pinataram nga ko ni Uncle Cha. Garo nga nakakanervyos pa lang niya magtaram sa mikropono. Dahil bali nga niya ako, orog maon man niya ako ang mga listeners ni Paring Cha, lalo na sa mga nagwa-watching sa iya. Sa transmitter site, Engineer Abby Lindon Toralio, ang samoyang maigos sa hobby na chief technician. Yaon man duman sa moyang maskuladong PSG si Rodel Cesar. Digdian sa moyang maskuladong PSG si Matic Tony Matic Saison yan. Nag-iidolo. Saro ini sa nag-iidolo kay Manny Pacquiao, kay Senador Manny Pacquiao. Kundi dahil lang nga Sir Swinerte si Manny Pacquiao. Iyo nga niya ako, sabi ni Paring Cha, si preparasyon pa lang kanya ako ni Manny Pacquiao para duman sa inot na kalaban, si Spence Iyo to pigparadala ni Manny Pacquiao na hero ka ito sa ka-technique sa laban sa boxing. Biglang inoperahan sa mata, na confine sa hospital, di dahil makalaban sa iya. Biglang isiningit na ilaban sa iya, sa iyang nakalaban ining si Ugas. Ay dahil niya ninaadalan na kawat. O kaya garo maringaning dahil siya na bungaw Paring Cha. Sa kasayari sa kan tao, kan mga nagdadala ng mga Pilipino, nagbago na talaga sa iyang kawat, sa iyang kusog. Medyo madali na siyang mahingal or garo intiro na niya kung garo madali na napagal. Ining si Senador Manny Pacquiao sa boxing. Malata, napatukaw tulos Pambira nga niya ako niya si Manny Pacquiao, talagang nagbago na, saka siguro nagdarakulan ng tabay niya. Magabat na baga niya ako ang mga tabay kayo niyo, ang bitis kayo ni bako ng araw katong dating maliksi. Kaya ang publiko, ang ibang mga Pacquiao the legend, asin iba pang mga suportadores niya man, maginan mga dahil nag-suporta sa iya, pangapo din, saro baga, na magretiro na. Sa ngaran ni na boxing, medyo nagkibra na, bako ng dating kusog ang nahiling taasin liksi, bagsik. Sa kansukitin niya, garo dahil na pwedeng makabungaw.
bagong arugan mga panahon na pag natamaan ka kan sukiti ka ni, tumba ka tulos. Kaya ngunyan, masakit na. Kaya sa iyang misis na si Jinky Pacquiao garo baga pirming handal. Sige, lukob-lukob tabakang mabungawan sa iyang ako, mano. Uy, si mga nagsusuporta kay Manny Pacquiao, siya pa manggirarayan pig ko konsiderar na champion. Sa laban, nagtaon na naman siya ni unra, dawa nga ni daog siya sa laban ni Ugas. Pero sa kwarta gana pa. Garup yung din gana nangyari. Pero yan, at least ang mga senador, si Senate President Tito Soto baga, daw paano nag-congratulate pa manggiraray kay Manny Pacquiao sa iyang mga pag-iriba sa Senado. Magin ang sa iyang amigo na si Senador Kiko Pimentel. Ang sa iyang pag-iriba dyan sa partido niya man na political. Although pigiinitan man sinda. Pero ang administrasyon, magin ang Malacanang, ano daw kung nagpaabot man lang ng mensahe. Garo kaya maging sa tuyang presidente, garo iba na naging pamibi. Kaya garo na man lamang congratulatory message baga or kung ano man lamang advice na pwedeng ipaabot sa tuyang Senador Manny Pacquiao na boksingero. Pero dahil na siya bagay maging boksingero, kung siswerton siya sa 2022 na manggana baga, magkandidato siyang vice president o president, lalo na kung manggana siya, dahil na bagay na maging boksingero pa siya. Mag-concentrate na lang lagod siya sa politika. Bicol Connection Report. Lep, maray na ramrag ka ni mo. Ilaog mo. Salamat. Salamat kami karon ng Joey. Good morning sa mga parantabay niya to. Yan ako nagdi sa bagong opisina kaniski. Kunyan bagangunyan nagdi sa San Francisco, Ciudad Canirga. Ginibuan kick-off enrollment kan ALS o ining alternative learning system na may na magpalista na. Ako'y nakikisa sa pagsulong ng edukasyon sa ALS. Yan ang ginibong okasyon ngunyan na pagkaaga. Hindi nahuroy lang kaya ako pinaprograma ba kita ni manager. May session regular kaya to si manager. Kaya pero ang session ni manager, lunis-lunis na. Iyo, lunis baga ni schedule. Oo, pero kada lunis na gayon. Kada Pero lunis may ka. kustan Magre-ready ka. kapitan kan Sagrada. Dahil balita. Pwedeng may overtime na yan. Dahil balita. Ano man yan, inaapod na ikaw ka man inaapod na additional income. Una ko additional incentive. Asa ka additional incentive si para sa iya, magiging para sa iyo mo na sa kada lunes. O radar ko la yan. Konsertehon. Makaabot sa Malacanang. Ang pundo. Huwag paluwas ang DOH ng pundo. Oy, ano yan? Ano ang karahayang ka na sa tuyang mga kababayan? Kunya lang ko daw itong bistado kong maestro. Kung gusto makaulit. Iyo. Yan manig si Kagawad Samantela, tapos si Kagawad Dindo Lato. Ay, good morning sa inyo po. Kagawad Dindo Laso, masunod na punong barangay. San Francisco, Iriga City. Makaulay tatabi karon ng Joey si Sir Larry Nolasco kan ALS digdi sa DepEd Iriga City Schools Division. Sir, good morning po. Live po kita sa Arpendis kaya ang korpo si karon ng Joey.
Good morning po sa kaninyong amin. Ako po si Larry Nolasco, ALS mobile teacher po, assigned po sa Barangay San Francisco. Sa amin po na out of school youth, inimbitaran ko po naman na mag-enroll po sa barangay. Ako po kami mga drop boxes na iwawataksan po mga barangay hall. Pwede pong magkuko para po makapalista po. Wala po pinipiling edad, basta po interesado na mag-enroll. Bukas po ako namang opisina mga barangay hall para ma-accommodate po ngamin na mga out of school youth. Kaya di rin na po magdaro-darawang isip sa di po ALS imbitado ka mo ngamin para mabago po ang buhay ninyo. Ano man po ang mga requirements po para makabil sa ALS? Ang pong requirements po, magdarasa na po sa birth certificate para kanila pong identity. Tapos po, na po ang kaipuan. ano po yan kung makapasar dyan sa tinataong mga examination sa ALS, pwede na sindang mag-enroll sa masaalangkaw na... Opo. Uman po nasa panahon kita nasa pandemya, oda po exam na nangyari. Oda. Kundi po ALS portfolio assessment. Compilation po kung mga activity sheets, mga exercises nira, ipipresent po nira para i-validate, i-assess kung kaya po nirang pasaran. Para po makapagpa-enroll po sila sa mas mataas na grado. Pero po, ano yan? So, mga elementary graduate, pwede na mag-apply kaya, mag-apply? So, elementary graduate po, enrollan po nila is junior high school. So, mga di pa po sa elementary po, para matawan po sila sa diploma. Paano sinda makalaog After sa... po nirang makakakuha sa diploma, pwede na po silang mag-grade 11. Ayaw na itong sa senior high school. Opo, ini po libre, kaya da po babayaran. Kami po mismo na mga mobile teacher, may libot-libot po para magkukupo ka mga out of school youth kada barangay. May atid po sa module. Da po face-to-face, definitely. Ay, Maray po pala. Opo. So, saan po ano po mga contact number or through cellphone number siguro para Ako po kami nakabutang pong mga flyers, po drop boxes na mo, kada barangay. Ako po mga number na mo, ngaran na mo, para mas madali pong makontak mga gusto pong pa-enroll. Ano yan na... Ako po kanya-kanyang drop box. I see, Sa kada barangay po. Maray po yan. In fact po, wanal pong Aldo, sa di kami San Francisco, nagka-division kick-off po kami enrollment. Amo po host na barangay ring San Francisco. Nganit pong apon, tapos EDMA po, kanya-kanyang barangay po sa mga mobile teacher, bigyan po sa kanya-kanyang community learning center para mag-aaragpan po kung ginibungawan sa San Francisco. So mga ALS graduates sa igwaman sindang certification, baga ngayang itataon Opo, nito? mayroon igwa po sindang diploma and rating na makukuha. Parang igwaman sindang transcript of record? Opo. And diploma? Opo. Permado po pong Schools Division Superintendent. I see. Very good talaga. Ang tabang po kang DepEd sa satoy mga kababayan. Matawanan man sinda ng pagkakataon na magrahiray man po ang nabuhay nila makatapos sinda sa ALS, tangarig makakuha man sinda ng trabaho. Asin maka-enroll sa masalangkaw. Programa po kadi DepEd. So mga dawa po maedad na willing pa pong mag-eskwela. Bukas po ako namang opisina programa na mo para matawan po sira inaawad nirang diploma. Pero digdi lang po libre. Iyan pong nindo sa ALS para sa mga taga-Iriga lang yan. Ay, actually po ako ngunin po mga nearby mga municipality from Baaw. Ako man po nagkukuha, nag-a-avail. Pwede man pala daw bakong pero taga-Iriga. Pero mas po, mga taga-Iriga matawan po sa mga propyong Irigenyo. Opo. Sige po. At least ano po ang pangapudan mo sa yung mga parantabay. Lalo na itong medyo mga senior citizen na baka gusto pang mag-avail. Opo. Inibitaran po na mo ang amin po dapo pinipiling edad as long as willing po na mag-eskwela. Dawa po may edad na po. Sadi po ALS
welcome na welcome po kamo ka naman. Ikaw naman po kamong senior citizens na pinag-graduate sa ALS. Opo, ako 56 years old from San Nicolas na eskwela ko po iya. Lapo niya minsan ay po magiging model ka mga hubin. Piginigi ko po yung example, sabi ko adi po nga nga nakadawa may edad na nagpupursige kamo pa kaya nga nakumahubin pa na diri mag-eskwela. Pero inibanan sa na po niya sa niya na out of school youth. O iya maski nag-eskwela po. ay magayon po pala na no. Isip ko po kadto sabi niya migpadagos ko yun niyang college. Ay very good. Namomonitor man nindo sir. Ko atong learner ko to kadto ka very good. Bigso subaybayan mo man po sa iyang kung ano nang nangyari kung naka-enroll na sa ko na college. po mga nakatapos ako nang one po army, police, engineer, 10 years na po ako sa serbisyo. Sa nagpo ko 10 years, nakalaman po sa naging professional na naging estudyante ko po. Uy, salamat na maray sir. Tadakulang tabang kaman sa satuyo mga kababayan. Opo. Langray po sa pagmati pag nakakatabang po, nabasa salamatan. So, mabuhay po ika, mabuhay ang DepEd, Iriga. Salamat po. Congratulations Endo. Back to you, Lip. Madali naman ako mag-enroll Yan, pwede sa ka na. OSY. Oo, ano man ta OSY? Kaya out of school yun. OSA, out of school adult. Out of school days. Ika talaga, Lip. Sa luwas ka ni school days. Dahil tatabangan kayo ni sir. Oo, tamabuoton pala niya. Walang problema. Matinabang siya. Oo. Sabi nga ni Ken, basta mga teacher matinabang. Ang iba makabayan. Yan. Pag narumdaman ko itong makabayan, iba to. Oy, si Kagawad din do Laso. Dahil mo interviewan ha, si Kagawad din do Laso. Naghali na baga karon dang Joey. Naghali na. Siribot-sibot na. Ay, si Superintendent Dr. Dandes Pingani naghali naman. Tapos yaon man si Sir Gerson Toralde, saka si Assistant Superintendent. Na rayaon digdig kasubago sa pag puon kan kick off kan ALS enrollment na iyo mismo na pinagsagibuhan digdi sa Barangay San Francisco sa siyudad kana Iriga. Oy, para pasalamatan mo si Sir. Si nakaulitan ko niyang pasalamatan mo on the air. Oo, salamat kay Sir Larry Nolasco sa ALS. ALS Mobile Teacher kana DepEd digdi sa Iriga City Schools Division. Tapos siyempre kay punong barangay Mac Resoco Temenya. Dapat kani kay Sir ta siya ang ALS in charge sa ALS Mobile Teachers, dapat kay Sir Larry Nolasco marigaluan man lamang nin maray na service vehicle kan DepEd ano parang pwede. Kasi kung may mga politiko na willing magtaunin service. Dakulang tabang siya sa to'y mga kababayan sa totoo lang. Oo. Sa ngunya na mga panahon, sabi nga ni Ken, kadakol kan mga out of school youth na dahil nakaka-eskwela, kan pagtius digdi sa tutuyang nasyon. Ngunya na pinag-iing kaminar, pinag-iing ganyo pa na mga yaon sa ALS, mga mobile teacher na sindaan makaabil man kana programa kana Department of Education kana sa tuyang gobyerno na makapag-eskwela digdi sa ALS. So yan tabi karon lang gawin sa ko yung mga heras na informasyon pakikipag-ulay niya to kay Sir Larry Nolasco an ALS mobile teacher digdi sa San Francisco Ciudad Can Iriga. Kuman si Philip Baracena, RTN Radyo Ronda. Salamat na maray karundang Philip Baracena and kay Mr. Larry Nolasco an ALS mobile teacher kan DepEd digdi po sa Ciudad Can Iriga. Yaon sin San Francisco, Iriga City, tangarig pong
mga pudan, mag-entertain, avail po sa mga out of school youth na nangangarap na makagraduate sa high school. Kita kaya igwapang inapod na higher, anong apod ka secondary high school, tapos sa mga so mga gusto pong makaigwa ng diploma, transcript of break, o di pa process po ninda yan. Kaya qualified sa mga graduate sa elementary, na makatapos sa alas baga ngayon, di at least pwede na sindang maka-enroll sa masalangkaw pang edukasyon. Ani ba mga professional na po sa mga natatabangan man na inda Sir Larry Nolasco dyan sa DepEd. Kaya po mag-avail po kita gani. Ito nga ning 56 years old, saka itong sarong kapamilya, naka-graduate naman po sa ALS. Ngunyan may pangarap man na maka-enroll pa sa college, as in magkaigwa po nin disenteng trabaho pag sinda po makatapos kayan. Sa sobra po kayong pagtios minsan, ano ba, dahil na nakatapos sa high school, nakakagraduate sa elementary, pero dahil nakatapos sa high school. Dawa may mga edad na, iba may mga pamilya na. So basta may pangarap ka, makakamtan mo yan. Basta manarig ka sa mahal na Diyos, saka sa tabang kang kapwata, asin sa tabang ka na mga programa kan sa tuyang ayon sa kang gobyerno, nagurog na ka na Department of Education, magiging maliwanag po ang sa tuyang pangarap, luway-luway tang makakamtan ang tagumpay, ang success kan sa tuyang buhay, sa paagi ng pagtiyaga, sa tabang kan man la Diyos, sa tabang kang sa tuyang gobyerno, at least dakulang bagay na may mga nagtatabang po sa tuya. Dahil kita mawaranin na paglaom. Basta't naghihiro ka, nangangarap ka. Importante kaya mga tugang may pangarap Takon mayong pangarap, ano na. Hanggang kontento na lang sa kung ano ang yaon sa emo. Pero dapat talaga may pangarap ang sarong tao. Pero at least sabayan taning pangaji, sabayan taning kaigusan. Irak man daw ka ni Manny Pacquiao. Napanganian ni Hugas. Kaya man sige na sa nang dakol kan pangapuda na mag-retiro na. Lalong nagkukusog po ang mga pangapudan kay Senator Manny Pacquiao na maski sa mga OFW, mga Pilipino, pundo na siya sa boxing. Magretiro na. Dain niya na bawi ang corona sa sayang nakalaban na Cuban champion na si Yordenis Ugas para sa WBA welterweight crown. Na gusto man muna niyang kutaan ng mabawi ni Pacquiao, pero talagang kibrado na sa iyang hiro-hiro. Ang liksi niya maluya na talaga, talagang maringaning dahil siya nabungaw Pigpapara paplising-plisingan na lang siya po ni Ugas. Kaya siguro inabot naman ni Manny Pacquiao sa iyang kasikatan sa boxing, dakol na unrang itinao sa mga Pilipino, sa nasyon kan Pilipinas. Saka baranganan sa iyang konsentrasyon naglaog na siya sa politika. Baka naglalaban siya sa boxing, ang isip niya yaon dito sa Pilipinas sa Senado. Saka sa mga ibinulgar niyang mga mga ibinulgar niyang mga sinasabi niyang maanomaliya. Kaya ang konsentrasyon niya mas maray pang ipokus niya na sana sa politika digdi po sa nasyon kan Pilipinas. Tagarodain na siya angay na maging boksingero.
Inot na inot, ako nga ni nahadit na, nagaro niya ako baad mabungaw si Manny Pacquiao ta, naglaban na kang kalamias ni Ugas. Alang ko sa iya. Ang hawak, mas exercise na marami, mas pang-atletang marami na hawak kaning Ugas na ini. Aralabaw ng kalamias. Kaya, pasalamat po kita tadeng gayo tinutuduan ni Ugas an suntok ki Manny Pacquiao. Takunday ba ipuli ini yung si Manny Pacquiao sa Pilipinas Baryadi. Marina po ito, at least na antos man so 12 rounds. Pero talagang unanimously nagpabor ang mga hurado, ang mga nagmimiron pa, talagang nagkukuraw, Ugas ang gana, champion manggiraray. Kaya dating kampiyon ang ng gana. Pero now, nagbabalik kayo si Philip. Philip! Balik na, Lip. Ilog mo kiraray, Lip. Yes, salamat kiraray tabi karon nga Joey. Kaulayan ta daw si punong barangay Maka Resoco Temenya kan barangay San Francisco na yubagan pinag-kondosiran kan ALS kick-off unya na pagkal daw. Good morning po po kita sa Pendisikaya ang korpo si Karondang Joey. Good morning. Hello, good morning. May kabarangay. Belated happy Joey. birthday. Belated happy birthday po, punong barangay Mac James sa Temenya, kan San Francisco, Iriga City. Ano po, so, kumusta man po? So, selebrasyon, saka birthday wish mo sa tuyang kagurangnan. Okay man po Kuya Joey. Actually, ngamin pong mga siguro, diritaman kaya pinag-limit na lakadakil na tawo. Kuwalang ngamin man pong mga dapat na siguro ma-acknowledge and marumruman puro man po natawan sa pagkakataon na mag-iba-iba. So salamat and 32 na po kita. Daan na po sa kalendaryo pero nasa bingo pa man Kuya Joey. Iya po, napili pala nining barangay San Francisco kan DepEd through ALS program kan DepEd na ang kick-off sa San Francisco, Iriga City, Gibuhon. Kumusta po? Opo, actually, subago, ngamin pong mga ALS teachers sa di po buong syudad ka, Iriga. Santo po ngamin, plus si Superintendent, pangala po si ASDS, Assistant Superintendent. Santo po ngamin kompleto. And namamaya po kita kasi kita po anang napili na sa di po may kick-off, pero ngamin man pong barangay, puro man po sira mig-launching kato pong opening ka di pong alternative learning system. So, inayat na po ang suporta ko, Joey, kakanatang mga pag-iriba sa Liga ng mga Barangay na kung mapapwede, kung ano po at tinataotang support sa formal education, itaotaman pong ang 101% support na po sa alternative learning system. Ay, salamat po. Sa San Francisco po, ano selling mo? Iwa pa man daw pong mga gustong mag-avail ka na ALS. Opo, pamaturan po sa di po barangay, kung naparitaan na po ni Ranago po Arcade, ako na po tulos 4 or 5 na nagpalista po kanate. So, ako pa po, mga ang target na ililimit na po siguro mga 30 maximum students. So, pwede na pong amuayan ang gibuntang mga students na po sa di po alternative learning system. So, open po, Kuya Joey, magsabi lang po sa di barangay hall o kaya po mag-contact po sa mga kagawad designate. Definitely tasabangan ta po sira na ngamin pong mga requirements na kayo po ma-accomplish. Okay, salamat po and belated happy birthday Giraray po ng barangay Mac James Temenya and mabuhay ka po and congratulations na lang sa pang first class na serbisyo dyan sa barangay San Francisco, Ciudad Caniriga. Thank you so much po. Opo, thank you Kuya Joey and sana kay Barangay Kuya Philip, medyo maubang-ubang kitang rin nagkakabayadan. So hopefully one of these days magkaibanan po kitang personal para at least mapag-usipan ta ng mga iba pang programa and serbisyo na tinatawag na po sa di kanatong payabang barangay bilang ika po sadman sa di mga payabang igin ka barangay San Francisco. So thank you very much po. Good morning. Batian ko po ngamin na mga barangay council. Okay po. Sa di man po mga employees and staff. So good morning. Sige lang kita. Serbisyo lang sana po kita. And God bless Barangay San Francisco and may God bless Iriga City. Thank you po. Thank you po. Back to you, Lee. So, yan tabi, Karondang Joey, pakikipagulay niya to kay kagawad na, kapitan pa.
pa, nurse pa. Oo, man. Kan- Oy, aputa daw si baliki daw si Kap kung kumusta na nantig itong sabing mga itataong mga benepisyo, benefit sa paglaban sa COVID-19 kan sa tuyang gobyerno nasyonal. Na ito mga frontliners ng mga medical personnel or mga nurses, maitaw sa inda itong dapat na maitaw sa inda. Kap pahabol po na apot ni Karon ng Jawi ni manunod man sa mga benepisyo na itataw sa mga nurse tapos itong digdi sa mga frontliner ka na COVID. Opo, magayon na question po, Kuya Joey. Opo. Actually, pinaglalaban na talaga yan from the very start na itao dapat sa mga nurses ng amin pong healthcare workers na whether sa hospital, sa community, sa amin pong mga field. Itao po ang nararapat. Dili po kita nag-aaya sa sobra-sobra pero itao lang po so what is due para kanatang mga healthcare frontliners. So namumuya po kita kasi ako na po directive kanatang president na itao na po ka DOH through DBM. So sana magayon na development na po na maitaw na para sige-sige lang po ang mga health workers as per pagkiusap na po kanda, very much willing na lumaban kading COVID-19. Pero sana man, dili sila magkasuko dahil dana po sila pang-sustain kadtong iba man pong pangaipo. So amo lang po from the start, ano po itao sa ngamin pong mga nurses, ngamin ng mga frontline health workers, ang what is due po para kanda. Opo, ito mga due para sa mga nurses po. Ano po ito? Aputan mo daw si Kap kung ano ito, mga additional monthly dapat maresibikan mga nurses. Opo, SRA, Kuya Joey, SRA po iya. So, ngamin pong mga parang file hazard pay. Okay. So, Ang hazard na pay, mga benepisyo. Opo. sa hazard pay po, mga pure unexpected na maresibikan mga nurses. Monthly. Actually, Kuya Joey, kaya usipan ako yan rate per day. So, it depends upon kung perang days po sirang nag-duty. Ano yun, monthly dapat? O igwa lang? Facility. Ano po yan, monthly or? Dapat sa mga nag-duty lang sa COVID ward. So, ako po, personally, dapat itao po sa amin. Ay, okay po. Oo. Tama man, dapat ma-receive. Sabi Karon ng Jawi pagkikipag-ulan niya to punong barangay Maka Resoto niya. Sinabi ko na kung ano siya. Iyo. Kumusta ka na ni Kagawad Dindo Ulaso? Ay, good morning nanti kay Kagawad Dindo Ulaso sa Rosa Maigos na barangay Kagawad diyan San Francisco, Iriga City. Sabi masunod na kapitan. Sunod na kapitan. Oo. Uyon ka man pala. Sa performance sa performance ni sa performance kay ni Kagawad Dindo Ulaso na hiling-hiling ta kapabling maray. Ayo. Dahil lang pag-iba itong mga kung others. Nag-ngirit po si Kagawad. Sabi ko sa others. Kuaning kay Kagawad Ani Busadre. Tinman kay Kagawad Malin Mora. Asin sa gabos na mga pag-iriba niya. Digdi ni Kap Maka Resoto sa barangay San Francisco, Ciudad Can Iriga. Iniman si Philip Baracena, RPN Radio Ronda. Salamat na maray kay punong barangay Mac James Temenya kan San Francisco, Iriga City. Nakaulay ta po dapit kay ini pong napili sa ALS kick-off sa iyang barangay and sabi ni Kap mga 30 mga estudyante hali sa barangay San Francisco ang pigalalaoma na maabil para po kan programang ini kan DepEd dakulang tabang ini duman sa mga nangangarap na itong mga kababayan pag nakatapos sinda kani magkaigwang diploma transcript of record pwede na sinda maka-apply trabaho tapos magpadago sa college ano po at least makamtanta po sa tuyak man na pangarap. Dawa maedad na po. Pwede dawa senior citizens na po nga ni maugma kung
ma-picture man po ang mga nagtatapos na medyo maedad na sa ALS. Ano po? At least ang gobernota, ang DepEd, ang national government, padagos na naglilibot sa enterong Pilipinas, sa Camarines Sur, sa Iriga, para mataanin pagkakataon man sa yung mga kababayan. Magayon ini yung alternative learning school na ini po. Duman man po sa mga frontliners mga health workers, what is due to them, dapat ma-receive ninda yan. Sabi ni Kapitan Mac Jim sa Timenyata, sa baga siya sa registered nurse sa Iriga City. Lalo na itong mga hazard pay. Lalo na itong mga nadidestino sa mga hospital na unreward or ang location talagang ang mga pasyente puro agkoki COVID positive. So, very risk na maray sa buhay ninda yan. Kaya dapat inaasikaso po ini kan Secretary kan Department of Health na kung an bilyones de pesos na ining pigtagama para sa opisina ninda na para ipanao nin suporta pinansyal kagamitan sa mga ospital, benepisyo na para sa mga doktor, mga nurses, na man po ang mga frontliners na napapalaban sa pag-asikaso kan mga positive sa COVID, mga nagsasalbar sa buhay kan mga tao, ang dapat para sa inda, itao dapat para sa inda. Dahil pagpaturugon ang pundo, o dahil manggamiton ang pundo para sa ibang bagay. Kung ano talaga ang dapat na budgetan, kan sa tuya pong presidente, sabi kan presidente, bigyan ng karagdagan na pundo ang DOH dahil sila ang napapalaban sa ngayon. Suportahan ang mga benepisyo ang mga health workers ta. Iniman si Secretary Doki, palibasa kadakulo ng iniisip. Siguro na-neglect na, nalilingawan na itong dapat maasikaso. Kaya so mga nurses man na naglalaom, mga doktor, mga hospital, na dapat na maitaw sa inda, itaw talaga dapat yan. Ini man DBM, dahil man basta na-release ng pundo, kung dahil man po kukulkog, pinagpapalo up, susuporta rin ng dokumento ang sa indang ahensya. Kaya ito mga manlaylay na mga national agency, tangarig ma-release ang pundo para magamit. Taan ko baga kaya nagpaluwas nin report na may mga dae nagagamit na mga bilyones de pesos na pundo. Kansa to yung gobyernong itinagama para sa paglaban sa COVID. Lalo na sa mga para sa mga ospital, sa mga doktor, sa mga nurses, sa sinibapang mga frontliners. O si mga bulong, kung baga may mga pig purchase, di dapat pagparatagoon sa mga bodega, kinakaipo na i-distribute sa mga riyon sa enterong Pilipinas kung may mga bulong po kamo dyan sa Department of Health. Di pagpara tambak sana dyan sa bodega nindo or para paturugon dyan sa sendong mga bodega. So mga bulong nindo dyan baka magka-expired na, magparaso pa, ipanahon na nindo sa manlaylay na mga riyon. Tangarig i-distribute naman kan mga DOH sa manlaylay na mga riyon sa Pilipinas sa mga Provincial Health Office. Ang Provincial Health Office man, mag-distribute naman kan sa mga munisipyo asin man na syudad sa nasasakupan nindang probinsya. Para ang mga bulong na ini, maipanauna sa mga nagtitios tama na mga kababayan na may mga hilang. Kung iyan, mga vitamins yan, mga kung ano-anong klaseng bulong na pinagpo-purchase kana Department of Health. Itong mga face shield, face mask, kung nigwa ka mo dyan, ipanahon na nindo po. Sa mga PPEs na dapat para sa mga doktor, sa mga ospital, sa mga nurses, na yung man na napapalaban sa pag-asikaso kan mga pasyente. Lalo na itong mga nasa between life and death,
na mga positive sa COVID sa mga hospital, dapat po sinda na tawanan po ni na priority. Magin ang mga ano po baga na PhilHealth dapat may maray na koordinasyon sa DOH sa mga hospital. Kaya dapat magkaigwan ng mga kumbaga sa ano maray na koordinasyon po para ma-implementar po ni na tultol. Although, nagtutubod si Presidente Rodrigo Duterte na mayo man pong pigmiteran, maaman ibinulsang pirak, ini pong si Secretary Duque. Sa posibleng sinasabing questionabling mga bilyones de pesos kung napapasain na padagos. Ang COA nag-report para po maaraman kung ang pondo dahil managamit, ano taday ginamit, ano taday pig-implementar ini sa dapat gastusan. Kung iguaman pong mga pig-purchase, dapat may supporting documents yan, kung ano mga barakal, mga bulong man, or mga gamit sa mga frontliners itinao yan, na-distribute yan, nag-agi yan sa bidding. O kung dahil man nag-agi sa bidding dahil sa panahon ng pandemic, kaya may mga binarakal na medyo nakakahangog na presyo, por medyo po yung kampanahon na nagbungkara sa pandemic, maging si Presidente Duterte, nagtaram na wala nang bidding-bidding kasi sobra nang nangangailangan ng tulong ang mga tao. Kaya nga ni anibang mga munisipyo nagpag-ibon ng mga isolation facility na anibang mayor dahil naman nagpabiding kan construction kan mga edipisyo para po sa gamiton sa mga isolation facility kan mga munisipyo. Dahil mismo ang presidente sa panahon ng pandemic, nagmamadali kita, wala nang bidding-bidding. Tirahan na nindong tirahan pagpag-ibonin mga facility nindong iyanta nagtataas na ang bilang ng mga tinatamaan ng COVID-19. Kaya iyan ang gobyerno tamo kaya daw 5 centavos dapat klarado ang dokumento sagibonin mga report. Lalo na pong dakulang tabang man po sa gobyerno. Ang Commission on Audit, tangarig ang mga may check and balance para sa mga national government and local government na maaraman kan public ang mga pundo na yaon po sa senda kung paano nindag ginagamit ini. Ginagamit ba sa tama? May daibag ginamit? Kung may ginamit man, may expenses and other expenditures, ano ang mga attachment kani, mga botse, resibo, nagigibo daw, nakukomply kan gobyerno. Taan kwarta, ang pundong ginagamit kan mga national and local government sa nasyon kan Pilipinas, sali yan sa buwis kan mga namamanuang Pilipino. Mga ginaanutan po yan, aros dugo, gaanot, sakripisyo kan mga Pilipino, hali sa buwis ninda ang ginagastos kan sa tuya pong pamahalaan. Magkakanigo lang na maaraman kan publiko kung talagang ang mga trusted na mga opisyal ta kan gobyerno dahil man po winawaldas, dahil man po nagagamit nin mali or ginagamit sa tama. Ayan sa naman po ang kahulugan, ang katuyuhan kan na Commission on Audit. Kaya dapat, duman sa mga nakikwestiyon na mga ahensya kan gobyerno, maging sa mga local government units, kung igwaman na pinapalawas na COA report sa indong mga opisina, kung may mga unliquidated mga dai pa na liliquidate na mga cash advances, mga expenses sa mga project na kay po ni mga attachment, i-complete po yan. Tan COA dai man nagtataram na
ining kwartang ini porque day nagamit, porque may ginastusan na day nakukumplay pa ng requirements, ibinulsa na day man po, gusto lang kan COA, ayuson ang dokumento, ayuson ang sa indang mga papeles, sa pag-submit kan sa indang report sa COA. Tang COA man, pagklarado naman para sa inda, di luluwas ninda ang COA report na maayos po nindong ginastos ang kwarta kan na gobyerno, lalo na po ang publiko kay puan man na makaaram kan sa indo pong mga pinagkakagastusan. Bueno, mahanap po yung kami ni Paring Cha, ano oras atod ni Mayor Jeff Bisenyo kan Baaw Camarinesor and anak Diocese of Cáceres palan mga tugang, nagpipiparar na para sa Piña Francia Fiesta. Digdiman sa RPNDCKI si gustong mag-sponsor sa misa sa radyo sa Piña Francia Fiesta 2021 kiina. Nuestra Señora de Piña Francia ang patron ka na Bicolandia, welcome po kamo. Yaon na dyan si City Councilor Dante si Oliva and si City Councilor Sani Maestrado. Yaon na tulos digdiyo, mga sponsor na bagay niyo, pigpeling sa ko ni Paring Cha. Salamat sa indo, madagdag pa daa, may mga madakol pang ma-sponsor. Para sa radyo, misa sa radyo sa RPNDCKI. So, taon-taon baga po, pigkisilibertaan na Piña Francia Fiesta, may nadadalang kitang military parade, civic parade, translation procession, na pinaka-highlights kaya ining fluvial procession, sinasakay sa pagoda sina, dangan ipoprosesyon sa Salog, sabi sa Naga River. May mga padi, iyan ang mamimistang maray. Sa kapistahan na ngunya na taon, taday kita makakadalan, tabawal po ang mga teripon-tipon, magin ang mga selebrasyon, bawal pa dahil po may COVID pa po kita. Kaya sa pagi po nin mga misa sa Katedral, Piña Francia Church, sa Basilica Minore, ang harongkan na sa tuyang patron di Bicolandia, Nuestra Señora de Piña Francia, mag-coverage po kita sa pagi nin misa. Para itong mga kababayan ta, madangog manggiraray po, aros sa milagrosa po kaya ini, lalo na sa mga naghihilang, sina milagrosang maray. Lalo nang igwa po kitang piglalabanan, at least sa paaging pagdangog ta kan mga misa sa iya, baad iligtas kita sa kagadanan na ini kan darakan na COVID-19. Kaya advance na sa mo yung pasasalamat sa mga sponsor, advance naman ang sa tuyang pagkurahaw nin Happy Fiesta Bicolandia and Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro. Ano yung pala? Baratiyong ko daan mga viewers. Ay, ay, good morning sa tuya pong mga viewers. May mga ano pa lang kita, ano? May mga viewers na pa lang kitang di ko nababati. Uy, minsan daw nalilingawan ta ng mga viewers ta. Na kita pala naka-live sa Facebook page kan RPNDCKI. Minsan kaya mga tugang nagpo-programa ako, pirong ando akong mga mata. Ta gusto ko, nagko-concentrate ako sa ano, sa pigtataram ko, ta masakit na. Tatibad kung anong maitaram na. Good morning po sa Indo Gabos, lalong-lalo na sa early bird. Ansa ko yung pinakamagayon, sexy, pinakamayaman na hermana sa Cyprus, Matinabang. Si hermana nga Monica Perique. Hello, ako po si Monica Perique Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPNDCKI. Sabi ni hermana po, good morning sa Indo. And sabi ni Monica Perique, malaki po yung kalaban ni Pacquiao po. Mahaba. At malaki. Yung mananggada, no? Alabaan mga kalamian sa karalabaan mga bitis. Saka hawak garo
Iba ang ano niya pa rin. Iba talaga ang hubin pa man talaga. Mas hubin pa man kaya ni Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao garo malunsi sa ka hal-hal tulos baga niya ako ni. Maranganing day binungaw ano. Irak manggana sa to yung pambansang kamao, Manny Pacquiao. Maluya baga ano niya na, resistensya. Dapat sa iya talaga magretiro na, mag-concentrate na lang siya sa politika, tayo man sana. Si Dunya Maureen Medroso, sister, good morning. Sabi niya, have a blessed Monday po and keep safe. Good morning sa Gabos. Siringman si Ma'am Alma Bilaro Landong. Have a wonderful day. Thank you so much po, Ma'am Bilaro Landong. Si Mr. Efren Nacario, good morning. Ano daw ni Sir Manding Nacario? Uy, totoo yan ang mga Nacario, popular na maray sa bansag na anto. Baduya. Ano daw? Ang mamok, Dibilya. Mga Dibilya clan pala, ang bansag digdiyo sa Iriga, mamok. Araw ka ito di puntong PM dating city Councilor Brian Dibilya, mamok mambagan bansag ka ito, ta Dibilya. Pag-abot man sa Nacario, Baduya. Baduya, tama. Pag-abot man sa maestrado, Yahoo! Araw ka yan. Makonsuelo doon mga, anong apod kayan pa di? Bansag yan. Sa Tagaringconada, anong apod kayan? Sa programa mo baga, si Katong kang maray kayan, ano? Sa mga bansag, yan. Sa mga parantabay ta, from Efren Nacario, good morning sir. Salamat sa pag-watching nindo. Sabi niya, good morning to all. God bless us. I'm watching from Tandang Sora, Quezon City, Metro Manila. Pabati apo ko, Ramil Aaron. Tama yan pa di? Aaron. Harvey, Amber, Marcos, at mga anak ko, Onday, Ulabi. Salamat po. Okay po, thank you so much. Pinapabati man ni Hermanang Monica si Milandro Oliva. Naga-watching din po siya. Thank you po. Oy, si Sir Milandro Oliva. Ang mga Oliva sa Irigaman, good morning. Kibay sa Mayor Rex Oliva. Kan Iriga, si Butsukoy Oliva, board member, kan Ringconada. City Councilor Dante C. Oliva o mga Oliva family sa Iriga, good morning. Happy watching and happy listening. Si Hermanang Michelle pa City, kang Naga City, naga-watching man, sikat-sikat sa saya mga vlogs ano. Maswerte man si Hermana ta nakuama na maging empleyado na sa City Hall sa Naga ni Mayor Son Legacion. Salamat Mayor ano. Tinabangan mo man sa kuyang bunsong tugang na si Michelle Pasiti na makalaog dyan sa City Hall para sa saya man na trabaho. Kaya salamat na maray Mayor. Son Legacion, regards na lang. Sa mga kaopisina mo, Hermana, nag-watching sinda dyan sa City Hall, Naga City. Si Jiminay Prestado Bungay Salva also watching. Thank you so much, ma'am. Sabi ni Hermanang Michelle Pasiti, hi, good morning po, Sir Idol. Pakibati mo mga office mate ko sa CRO. Lalo na kay Kap Rihina at Ma'am Wilma Kulaway Balote. For early present po, ay iyo, ma-birthday na pala siya sa Pitsa 28. Advance happy birthday, Hermanang Michelle Pasiti. May you have many more birthdays to come. We love you more. And stay safe, stay healthy. More, ano po yan? More blessing to come. Or, sana dakol pang mga biyayaan na ma-receive mo. Siring man, pinapabati niya man si Mayor Nelson Legacion, naka-watching sinda pala niyan. May gusto na Mayor kang Naga City.
Nag-watching man si Hermanang Melanie Mendoza, o kung magayon si Hermanang Monica, saka si Hermanang Maroya Zero kang Japan, si Michelle Pasiti, magayunon man, magkaranta. Miski ni si Hermanang Melanie Mendoza, pakantaon mo ni sa programa mo sa Sabado. Tamagayon man ni magkanta. Si Hermanang Monica, dahil ko pa nadang magkanta sa programa mo, Iyon na. Dahil pa? Dapat magkanta man ni si Hermanang Monica, madang mo ang boses ka ni, magayon ang boses ka ni Hermanang Monica sa kan Hermanang Melanie. Ang nadadangog lang ninda si boses ni Hermanang Maroha sa kani pamangkin kong Cristel. Pero kung madangog mo pa ang boses ni Hermanang Melanie Mendoza magkanta sa kani Mr. Van der Geysen, ang sa iyang employer sa Cyprus, lalong madadagdagan ang viewers mo. Kung nga nasa 40,000 na ang mga viewers mo pa di sa Facebook, pwedeng madoble. Bueno, mahanap buhay na po kami. Salamat sa mga Facebook Live viewers nag-aantabay ngo niyan. Thank you so much. More power sa Endo Gabos. Sa mga nakatutok sa radyo, sa mga transistor radio, thank you so much. Standby po kita. Mahalag lang kami ni mga hanap buhay ni Paring Cha. Oras na ni atod sa Endo ni Mayor Jeff Besenyo kan Baaw Camarines Sur. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Irigas City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa ring nagmask, hugas at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpabakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Ako po si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, kulitan at abangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Nakikiisa ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Komisyon sa Wikang Filipino sa pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa 2021 na may temang Filipino at mga katutubong wika sa dekolonisasyon ng pag-iisip ng mga Pilipino. Pagpugayan natin ang wikang Filipino at mga katutubong wika ng bansa na magsilbi itong bukas na pinto at durungawan upang patuloy nating matanaw at mabalikan ang ating nakaraan. Bisitahin ang www.kwf.gov.ph o makipag-ugnay sa 8736-2525, 0928-844-1349 para sa iba pang detalye ng pagdiriwang.
Kagawad, good morning po. Good morning. Tunta kagawad tes, pisari ika. Ano ito ng mga bitbit mo? Bayan ako sa nasuna uno. Migpabasa. Migpabasa? Langayo pa man magkakasimana santa. Adi man sana ha. Brigada pagbasa volunteer baga ako. Migpabasa ka mga igin, dadiri patataw magbasa. Sa kaso, mga manuluya pang magbasa. Amo yan so sinasabi ni Principal na Brigada Pagbasa. Usad sa mga programa ka, DepEd, nganing matabangan sa mga igin na makabasa, lalo nga na uda face-to-face. Nag-register pala ni kang volunteer. Amo kagawad ta, sa tusuna uno, nakakapira mga igin na maluya pang magbasa lalo sa mga elementary. Gusto man kintana ko. Kaya lang nagsabag na tabag man kay akong tapos sa college. Si kagawad ba ya? Dawa kita o dati napusan, basta tatawa kita magpabasa, pwedeng mag-volunteer na Brigada Pagbasa Tutor. Tutuluan kita ni Rimam kin pauno atamang pagpabasa. Saka tatawang kita sakit ka ipababasa. Ubay da kagawad, kailan di ganda mga ipababasang adi. Tatawan pa kita sa sertipiko galin sa regional office. O bongga baga, si Mayor Madel nga ni migpabasaman. Ay amo, kagawad des, sakto na ako. Oo, kagawad tita, isari na ka. Isa to kay principal, migbrigada pagpabasa volunteer man ako. May naka mo, ngami na ako pusong nagmamalasakit sa mga igin. Magbrigada pagbasa kita. Magiyan sa pinakaraning eskwelahan sa lugar ninyo at magpalista. Pwede man mag-text o magbaoy sa 0939-9105190 para sa unuman na nga urugang na impormasyon manungod sa Brigada Pagbasa. Malapit nyo lang marinig ang boses ni Juan. Abalon! Abalon! Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White Cheesy Milky ang creamy pa. Ang sarap! Yummy! High in calcium! Helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White, Mag-Milky Milky White, White, White. Quincentenary Faith Rewind. The image of Santo Niño was among the gifts presented to Queen Juana, wife of Raja Humabon before her baptism. The cross and the image of the Blessed Mother were the other gifts given to her according to Antonio Pigafetta. KBP marks 500 years of Christianity and this station. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches. By batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vacunation. Bueno mga tugang, balik kita sa satoya pong programa.
Ang medical mission po kan Kapuerte medical program ni Governor Mix Villaferte dinudulok po sa mga tao malata ngunya na aldaw yaon po an sa indang grupo an health on the go mga an yaon po an ano ninda kaibanan po itong ano daran ninda itong diagnostic ban para po magtaong serbisyo sa to'y mga pasyente, mga may kamatian ng mga kabarangay. Yaon sindangon yan sa barangay San Agustin, Iriga City. O ang medical mission team, yaon po dyan sa pahinginot ni aspirant Kagawad Skylab Regalado na Grampa. Ngon na aldaw na Lunes, duman lang po kamo sa Agro High School and venue. Magpalista na po kamo para si gustong magpa-ECG, mag-CBG, makuha na ng uric acid, cholesterol, maaraman nindo kung high or normal. Si gustong magpa-ultrasound, magpa-x-ray. O pwede po kamo mag-avail, saka may mga libreng vitamins. May mga kairibanan sinta mga doktor, nurses, siniba pa pong mga personnel medical mission para asikasuhon po kamo. Kaya sige po ang nasa indang pagalibot-libot, magin si Governor Mix Villaferte, ang interong Rinconada, Camarinesor, Boboro Barangay ninda, para sa Sustainable Livelihood Program. Mga food assistance, malata kansarong aldaw sa tanda ay nabuha. Kansarong aldaw, sinda ni Gubmig, saka si Luigi Villaferte, si Provincial Administrator, nanaunin mga titulo nindaga sa mga paraoma. Nanao pa ni mga farm machineries, o kaya grabing tabang pag-asikaso, pagrumdom sa mga pangangaipokan sa to'y mga kababayan. Pon pa kan enot na termino ni Governor Mix Villaferte kan nakalis na taon 2013 ang sa iya pong ubito sa pagbisita sa mga barangay iyo na darahon sa tao ang Kapitolyo Provincial kaya nagbuburo barangay para dangugon mismo niya an sa indong mga inagrangay mga problema para po masolusyonan. Kaya po, dahil ka mo magduwa-duwa, dahil mag-alangan, na kung ikaw ka mong katuyang kigobmigs, pag nagbuburo barangay siya, ipaabot po nindo. Tayan mismo ang sa iyang katuyuhan. Madara sa tao ang sa indang serbisyo sa Kapitolyo Provincial. Ano man ang mga programa, mga serbisyo, itatao mo niya po sa indo yan. Mag-approve din mga request nindo, maghagad ka mo, itatao yan ni Gubmig sa endo. Makipag-ulay ka mo. Kaya siya nakikiulay sa mga tao, mga lideres, mga residente. Kung ano ang mga kaipuhan sa indong mga barangay. Maging ang mga barangay officials na may nangangaipo po ng katabangan. Niya pong ipaabot na hali sa iyang puso ang pagtabang sa endo. Tangarig din naman po kamo magastusan sa pamasahe, sa pagkakan, pasiring po sa pagbiyahe sa Kapitolyo Provincial. O dangan kansarong aldaw dyan sa Salvasyon Kigatos na buwa. Iyo man ang sa iya pong ginibo, ang sa iyang grupo. Para po niya na panahon ng pandemic, matabangan ka mo ng bagas, kwarta, kung ano pa. May mga livelihood program pa siya, may mga itinataong itik, sunod kuneyo. Kaya po, dahil po sa COVID, kadakol nagtitios, nagugutom ng mga kababayan ta. Padako sa pagbakuna, kaya po ang gobyerno provincial sa paagi ni Gubmigs, plano niya pong manao sa mga fully vaccinated individuals sa Camarinesor na nabakunahan na Camarinesor vaccination cards or box cards para magamit na nindo yun nagaro
pasis na nindo kung malaog ka mo sa mga manlaylain na munisipyo, syudad man sa Camarines Sur na kamo fully vaccinated na. Kung hali ka mo sa ibang lugar, basta igwa ka mo kani, baka sa Del Gallego, dahil naman ka mo pagparestriktuhan. Or kung madayo ka mo sa ibang probinsya, magagamit nindo po ini. Kita lang sa Camarines Sur, anigwang Camarines Sur vaccination cards or vax card na ina-upload. Kaya dako lang bagay po ini. Kaya gusto ko daw ipadangog sa Indo ang mensahe ni Governor Mix Villaferte sa probinsya ng Camarines Sur sa Saima Constituencies. Na nagpapaabot po ng isang magandang balita na habang ako po yung nag-update ngayon sa video na ito, nakapagbakuna na po tayo ng 135,000 residents here in the province of Camarines Sur. Very aggressive po ang ating vaccination program because we want to reach our target of 1.3 million people vaccinated residents in Camarines Sur because that is when we will reach herd immunity. And if you don't know yet, www.camsurvaccine.com sa mga gusto pong pa-schedule ng appointment sa bakuna. Of course, ang ating priority po dyan ay A1 to A4, basado sa IATF. Especially mga senior citizens, sila lolo at sila lola. Number 2, yung mga may existing na sakit, hika, diabetes, hypertension, sakto po yan, magpa-register, priority po kayo. And of course, A4, basado sa IATF, yung non-government frontliners, yung mga laging nasa trabaho, market vendors, parapadyak, yung mga lagi po natin nakikita at laging nakakahalubilo sa iba't ibang tao sa probinsya. So, www.camsurvaccine.com. Gusto ko rin ibalita sa inyo na kusa na rin po ang Camarines Sur Province na gumawa ng ating official Camsur vaccine card dahil marami pong nagpapaabot sa akin ng impormasyon na yung existing card po natin ngayon is papel lang, ballpen lang, madaling dayain, yung iba pa, madaling mabasa, madaling mapunit. Kaya with this, we have a complete database naman po. So parang credit card po siya, matigas at madaling ilagay sa wallet. At higit sa lahat, hindi po siya madaling ipeke. If you shine a UV light all over it, parang yung sa driver's license galing sa LTO, may ano po siya, secret encryption. Meron din po itong QR code kung saan pwedeng ma-verify sa mga border na dadaanan po ninyo kung legitimate ang bakuna. So, diretso po yan sa camsurvaccine.com. Nakalagay ang iyong detalye, naka-accredit kung sino ang nagbakuna. Of course, certified by yours truly, kung kailan, at ang control number. Importante po ito dahil kung kayo po ay meron na nito, dahil fully vaccinated na kayo, ang IATF naglabas po ng bagong utos na pwede na ang inter-province travel if you are fully vaccinated. So, dalhin lang po nito. Hindi na kailangan magpa-swab, magpa-antigen, magdala ng kaano pang mga requirements. As long as ang LGU hindi naghigpit dahil meron silang rising cases, that's a different case. But here in the province, it shows you are a resident, number 1. It shows you are fully vaccinated, number 2. Kaya pagpapasok ka sa Del Gallego border at kung saan man parte ng ating probinsya, this is very much accepted. Para mas mabilis, less hassle, at kahit papano, paunti-unting bumabalik sa dating pang-araw-araw na pamumuhay. So, this will be rolled out very soon. Kung kayo naman po ay nabakunahan sa probinsya last month or 2 months ago or 3 months ago, we will send a text message to you kung kailan po ninyo pwedeng ma-pick up ang vaccination card sa ating pong opisina dito po sa Kapitolyo in the days or a couple of weeks from now. So, kayo po lahat, inaanyayahan mag-ingat, makinig, at patuloy na magdisiplina. Dahil habang nandyan si COVID, dapat po lahat tayo nagkakaisa, nagtutulungan dito sa Camarines Sur. Safety first po tayo. Gov. Migs Villaferte po, Diyos mabalos sa Indaga Boss. Si Governor Migs Villaferte po, kan probinsya nin Camarines Sur. Ito pong mga nag-alis nga, linawang kugliwat sa Rinconada na mga pinapalawas na mga fake news na ang PMBIC sa pili, pagasadiri kan Gobernador Mix Villaferte. Fake news po yan, sabi ni Gov. Mix.
mayong katotohanan ng mga fake news na yan na nag-aalis nga na barita. Bako po sindang affiliated kayan, negosyong yan. And bako nindang pagsasadiri yan ng ibang tao. And kagustuhan po ini kan Department of Transportation at mga pang-gobyerno asin pang-pribadong mga bihikulo, mga lightweight vehicles from 2 wheels to 4 wheels, gayod, itong dahil mataas man sa 4,500 kilograms na gabat kan sarong bihikulo, apira kan mga buses and truck, and emission testing po, and inspection kani, dyan na po sa PMBIC sa Pili, Ginigibo. Maabako man po yung kagustuhan kan LTO, kagustuhan ini, sa kasuguan ni Secretary Tugadi, kan Department of Transportation. Gabos po kita, apektado kayo ni. Bako lang kamo, bako lang kita. Pati po ang gobyerno, magin ang gobernador kan probinsya ng Camarines Sur, may service vehicle man siya. Apektado man po. Kaya po itong mga nagpapaalis nga man, nasaltong barita, na kisyo porkyara ni sa residensya, kan Villaperte sa pilian inspection center na ini, sasabi na kan ibang mga kalaban sa politika kan Villaperte na sa Villaperte da kaya ini. Negosyong ini. Mali po kamo, ta pigsimbag yan ni Gubmix. Ta siya mismo, si Camarines Sur Governor Mix Villaperte nag-apila, nagsurat sa DOTR na dai po gibuhon na mandatory ang pagpapautob kan roadworthiness inspection sa mga private motor vehicle inspection center na yaon dyan sa Pili. Nangapudan po siya, nag-appeal po siya, na umapila siya sa Department of Transportation na daigibo na mandatory ang liwat na pagpapautob kan mandatory inspection. Suspindi na kayo ni, pigbalik na naman po kan DOTR dyan sa Pili. At okay na digdi sa LTO Iriga, balik na naman po duman. Kaya grabe man ang perwisyo, gastos, abala sa satoy mga motorista at mapirila pang intiro. Para lang po sa sinasabing mandatory inspection na ni kan mga lunadan, private motorman or government motor vehicle. And base sa ipinagpadarang surat po ni Gubmix Villaperte kay DOTR Secretary Arthur Tugadi, sinabi kaning dahil sa presenting health crisis o krisis na namamatayan ta darakan COVID-19 pandemic, ang mga tao naghihigpit ng sintiron, belt tightening po talaga kita. Lalo na sa mga binubutasan tang kwarta, paggastos kung saan pirming iniinot kan mga tao, gabos ng pangangaipuhan kan sa inda pong mga pamilya. Maawot po asin gusto ni Governor Mix Villaperte na safety and road worthiness inspection kan mga light vehicles and motorcycles sa PMBIC bago an sa indang mga rehistro marinyo sa mga LTO sa Camarines Sur. Dahil po dapat inoobligar kan DOTR sa ngunyan ang mga bihikulo na duman sa Pili magpa-inspeksyon o magpa-emission test. Bagkos gibo na sana ining optional. Mintas tantong naintindihan man po sa buot ni Governor Mix Villaperte ang objeto katuyuhan kan sinabit ng mga policy na masigurong ang gabos na mga lunadan na nagdadalagan sa tinampo, mga roadworthy na dahil naman po sa buot makokompromiso kung dai magagi sa PMBIC ang magsasagibo ng roadworthiness inspection dahil dakulon man pong mga LTO offices na mismong mag-inspeksyon asin may mga emission testing center man sa mga pagtaraid kayo ni para sa mga pribado asin pang gobernong lunadan na maparin nyo po kan sa indang mga rehistro. Kaya ito pong nakaaging Biyernes, nagasagibo ng motorcade protest sa Naga City,
asin mga katarait na banwaan sa Camarines Sur ang mga motorista bilang pagkontra sa liwat na pagpapautob kan DOTR Memorandum Circular 2021-02 mintas na ikinukuraw ang NOTO Private Motor Vehicle Inspection Center. So malinaw po na katuwang po nindo si Gobmix Villaferte na aapilar, kikiulay sa DOTR na daigibo na mandatory ang pagpapautob kan roadworthiness inspection sa mga PMIC sa probinsya po ng Camarines Sur. Bueno po, inabot na ko nin oras sa pamaharang. Salamat kan sa inyong pagantabay sa technical side. Engineer Charlie Buena-Obra, salamat pali. Si Tony Saison sa information, Ma'am Kayla Legasyon sa opisina. And sa transmitter side, Engineer Abby Toralio, si Rodel Cesar, ang sa tuyang maskuladong PhD duman. Sa mga text po sa to, thank you so much sa Endo. Si Joter Tersinyo, nag-text pala ni Kasubago pa, no? Ang sabi niya, ang bagong laban ni Pacquiao, abangan, Pacquiao versus Ungas, Joter. Tapos na baga kaya si Ugas, ano? Ang sunod ang laban, kay Ungas na ay pangyayari ka talaga. Joter, good morning, thank you so much. Sa mga Facebook Live viewers, thank you so much. Sa mga nakatutok sa RPND Sky, thank you so much po sa Endo Gabos. Bye-bye!